Сөйлей мағач қала. Таң яш болсын, хүрмет радио тыңдаушылар. Дағыстан радионының құны редакциясы өзінің берішерін ашылар. Эфирде «Яңылықлар» деген баялық программы. Микрофонның алдында редактор Мухиба Матылы. Дагыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатипов, Дагыстан Пачалык Педагогика Университетни дас берүүчүлери ва студенттери булан жолуккан. Ону булан жолугууда Дагыстан Республиканы башчысыны ва Хукуматынын администрациясынын жолбашчысы Исмаил Эфендиев, Дагыстан Республиканы билим мери ва илмү министри Шахабар Шахов, Мааш каланын башчысы Муса Мусаев ортакчылык эткен. Жолугууда региондун жолбашчысы Жыйылгандардын билимдери күнү ва Дагыстан Пачалык Педагогика Университетини курчусуна жаңы курулган маданиятны ва инче саниятны институту иш башлаганы улан куттаган. Абдулатипов Сирени Имик маданият институтунун акына айтаганда биз адатланган маданиятны яратуудагы онун иши акына айтабыз. Маданиятны менеджменти халыгы заманга касыбланы бириси санала. Сонда ол, юг вақтын ичинне яңы курулган оқу ожағының студентлери үчін лекция оқума әзір екеніне ескерген. Өз кезегінде, Дагыстан Пачалык Педагогика Университетінің ректоры Маамат Абдулаев, Маданиятны ва Инче Саниятны институтын курмаға көмек еткені сайлы баракалы білдірген ва Дагыстанның елбасшыларына атынан кележекте де көмек болажағына айнанағанын айтқан. Дагыстан Пачалык Педагогика Университетінің музыка факультетінің деканы Рашид Акавов білдіргені емек. Республика үчүн шулай билим берүү учреждениенин улуу маанисы бар. Институттун лап асыл масааларынын бириси алда бизде жүрүлүп турган маданият байлоолорун жаңыртуу санала. Маданиятны ва инче саниятны институтуна студенттер музыка алат инче саният факультетте, театрланы ва байрамланы өткөрүүнүн режиссура факультетине, хореография инче саниятны ва социал маданият ишни менеджменттин факультеттерине окума болажаклар. Дагыстан Республиканы халык жыйынынын председатели Хызрет Шыксаитов Мааш каладагы 37 номерли гимназияны башлапкы класстарда окуган жаштар үчүн курулган 300 жери булаңы жаңы корпусунун ачылууна ортакчылык эткен. Шошат аholatта ортакчылык эткенлердин арасында милли ишлерге карайган Россия Федерациясынын Пачалык Думасынын комитетинин председатели Хажимет Сафаралиев, Мааш каланын башчысынын биринчи заместили Абдумумин Ибрагимов, Дагыстан Республиканы халык жыйынынын депутаты Ахмат Хажиев, Мааш каланы спорт, туризм ва яш өрүмдөр иштерине карайган комитетинин председатели Марат Ибрагимов, Мааш каланы шаар жыйынынын депутаты Сиражтын Хамитов ва өзге хас вакилдер болгон. Чараны ача туруп, республиканы парламентинин башчысы эскерген эмек, бүгүн 37 номерли гимназиянын окуучулары ва уланы ата-аналары үчүн эки байрам бирге белгилене деп айтса да арай. Неге түгүлде жаңы корпусунун ачылуу жаштарга 3 сменне түгүл 2 сменне окума көмөк этежек. Биздин өлкөдө билим берүү системаны өстүрүүнү масааларына асуу тергөө берили. Россиянын президентинин септелигине көрө билим берүү системаны жакшылаштырууга школаны курууга байлоолуу программалар жаратыла. Арттагы бир нече жылдын узагында Дагыстанда 6000 жашны кабыл этмеге болгон билим берүү учреждениялары курулган. Яңгыз буюлунун ичинде биздин республикада 4000 жашны кабыл этме болгон школалар халкка пайдаландырууга берилген. Шыксаитовдун сөздөрүнө көрө, республикада жаштар окусун үчүн оңайлыктарды жаратмага көп иш этиле. Келечекте да ошо иш узатылажак. Өзүнүн сөйлөгүндө Шыксаитов Дагыстанны башчысы Рамазан Абдулатиповну «Билимли адамлар болмаса, Дагыстанны гележеги болмажак» деген сөздерін эсіне алған. Парламентин спикери Дагыстан Республиканы халық жыйынының атынан школаны директоры Индира Мирзаеваға интерактив дасканы сатып алмақ үчін сертификат тапшырған. Шо даска муалимлерін ішін еңгілдештірме ва оқучыланы пайдалығын арттырма көмек етежек. Школаны директоры Индира Мирзаева келген конаклага баракала билдирген. Яңылыклар деген баялык программаны узатабыз.
Дагыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатипов билимлени күнүнө Машкаладагы Яңы Кахулай поселоктагы Яңы школанын ачылуунда ортакчылык эткен. 48 номерли 3 кабатлык умуми билим берүү Яңы учреждение 1296 окуучуну кабыл этмеге болот. Школа барда тийиштүү инфраструктура менен ясандырылган. Школада сакат жаштар үчүнө керектүү оңайлыктар бар. Бүгүн Саулай өлкөдө 100 яңы школалар ачылган. Шуланын 7-си Дагыстанда. Буюлда 40 миңден артык биздин жаштар порталанын артында отурган. Эгерде биздин жаштарыбыз билимдүү болсо, Дагыстан алга баражак. Дагыстандын келечеги муалимлери жаштарга баккан жанашуунан, билим берген күйүнөн хасил деп эскерген республиканын башчысы. Соңуна он сөздөрүнө көрө, арттагы бир нече жылдын узагына республиканын билим берүү системасына көрмөтлүү алга баруулар болгон. Биринчи кезекте биз бирлик пачалык экзаменлерин өткөрүүдө низам болдурдук. Шугар өлкөнүн өкмөтүнүн таасири да болду. Тек билим жактан биздин жаш наслубуз артта калат деп айтмага болабыз. Ошол сыялы кыйын тек аслуу деп саналган билим берүү ишке жооптуу ва намыссуу күйдө жанашмага барда муалимдерди ва дарс берүүчүлөрдү чакыраман деп эскерген Рамазан Абдулатипов. Окуучуларга жанаша туруп ул эскерген эмек школда окуган жылдар саулай жашоонун ичине лапта жакшы ва эсте калар эмек жылдар санала. Сиздин жашооңузда окумак үчүн шулай бош заманыңыз бир заманда да болможок. Заманыңызды бош жибермеңиз, окугуз, яратыгыз, өзүңүздүн ватаныңызды сүйүгүз, шыгылар жазыгыз деп чакырган Абдулатипов. Сизге жаштар менен школа жашооңузда билимдүү, намыссуу муалимдерди дарс берүүчүлөргө буса, окуучулар өзүнүн билимдери низамы булан сиздин сүйүнүүнү урайман. Неге түгүлде билим жашоого ярык санала деп тамамлаган өзүнүн сөйлөөн Абдулатипов. Ул барда жыйылганларды бир дагы келине билимдүү күнү менен куттаган соң, жаңы школанын директоруна жаңы школа автобусун алмак үчүн сертификат тапшырган. Ошол чараны барышында Машкала шаарынын мэри Муса Мусаев да ортакчылык эткен. Ул окуучуларды ва муалимдерди байрам күнү менен куттаган соң, кеткен окуу жылы менен теңдештиргенде буюлда шаарда биринчи классага бараган жаштардын саны 1000 артык деп эскерген. Яңы школанын директору Раисат Амирханова республиканын башчысына ва Машкаланын мэрине баракаллар билдирген. Өткөн жума Хасаевт районунун администрациясынын террорчулукка каршы иштеген комиссиясынын кезектүү жыйыны өткөрүлгөн. Жыйында Дагыстандын башчысынын көмөкчиси, Дагыстандын АТКсынын Темиргазык округдагы вакили Керим Бадрутдинов, районунун прокурору Ибрагим Алибеков, Хасаевт районунун ич иштер бөлүгүнүн полициясынын начальниги Герей Гереев ва иш курумдарынын юлбашчылары ортакчылык эткен. Жыйынды ача туруп, комиссиянын председатели, районунун юлбашчысы Жанболот Салабов арттагы жылдарда террорчулук жанынан алганда Хасаевт бойдагы хал тергөөнүн түбүндө экенин айткан. Тек бизге тергөөнү осаллаштырмай арамай, үстөгүнө халк көп жыйылган жерлерде айрыча сактык болдурулмага керек деп эскерген о. 1 сентябрде барда школаларда билимдүү күнүнө багышланган линейкалар өткөрүлгөн. 18 сентябрде буса Россиянын пачалык думасына ва Дагыстандын халк жыйынына шайлоолор боложок. Ошол убакта хал-халлерде Кызлар шаарында болгон кеңештерде эскерилген. Юрт башчылар, дружинниктер башында полициянын кулукчулары да булан ошол чаралар каугасыз ва низамлуу өткөрмөнү хайин этме ва ошол жерлерде амандыкты болдурма керегин эскерген. Ошол масалага көрө район комиссиянын секретари Руслан Амаев жаштар каникулдардагы заманына барда 53 школа тергөөнүн түбүндө экенин айткан. Кемчиликтер көрсөтүлгөн ва ошолорду тайдырма заманына берилген. Тийиштүү кулукчуларды ва АТКнын вакилдери менен курулган комиссия барда жерлерди тергеген. Ол билдирген күйдө барда школаларда куулуу кнопкалар, иштей ва видеокамералар салынган, жаңы окуу жылга багышланган линейка өткөрүлген заманына полициянын кулукчусу ва 10 дружинник тергөө болдураганына эскерген. Районун билим берүү управлениясынын начальниги Абдулла Абдуллаев айткан күйдө, бул окуу жылда школаларда 22 миңден артык жаш окужак.
Буллерде хақыл балық болмаған яшаны арасына жинаятчы ішерді ортақчылық еткенін етмегенін білмек үчін іш ішер бөлігіне хисапқа алынғалар бар йоғын тергеген. Герей-герей білдірген күйде білінмені ва сайлауларын көніне іш ішерінің қолықчылары арттырылған күшілер бұлан халқ көп жиылаған ерлерде амалық болдырған. Шоны көпмек үчін бар да зат әзір болған. Бөлікте әр кім не етме кереге язылған. Хасаев районының территория сайлау комиссиясының председателі Қазбек Алхаматов 18 сентябрге нечік әзірлік барыны ақынна айтқан. Районына 69 сайлау участка бар. Шолар бар да сайлаулыға әзір дей ол. Бар да сайлау участкаланы председателлері бұлан, календар планға көре жиылар ва кеңешер өткерілген, өткеріліп те тұра. Сайлаучыланы санау да тоқташтырылған ва біздің районына 96140 сайлаучы бар. Хасайвик район 3 регион бөлікке бөлінген. Біріншісіні центр Яқсайда, екіншісіні кей Бама Юртта, ва үшіншісіні кей Мұсалауылда. Егер сайлауланы заманына топлар тайып қалса деп те әзірлік көрілген. Мен бүгін тоқташтырып айтма боламан. Бар да сайлау участкалар сайлаулыға әзір. 2015 жылда да бөлікні полицияның хақыл балық болмаған яшаны ішеріне қарайған бөлікні Врашанова АТК-ның вакиллерінен құрылған груп башқа олаға барып, яшаны арасына ачыла қыретіп, олаға терорчылықны зияны хақта лекциялар оқып тұрған. Ондан айырда шо лектор болып іш құрылымланы ішілері бұланына елғылар өткерілген. Шо ақта дин ішілеге қарайған комиссияның қасбычысы Исрапил Дау Тажиев айтқан. Жиынны давам ете тұрып, районы башысы АТК-ны жиынына үч юртны башчыларына чығарғанын ескерген. Темирауыл администрацияның башчысы Алик Зурхаев, Кокрек юртны башчысы Мирза Мұртазалиев, уа Покровская юртны башчысы Марат Хункаров да өздері юртларына АТК-ны ішілері нечік юрлегенін ақынына айсап берген. Жиынны біттіре тұрып, районы башчысы Жамбола Салавов жиылғалыға әр ісінен не іш хасил болабыса әкметін тапшырған. Индеси, біз халқының аманлығын сақлама керекпіз. Шо бүгіллерде ең асылы біздің борчымыз деп ескерген ол. Бұйыл хажға барағаларының лап қыстауылы вақтысы. Көптер сыйлы топыраққа йол шыққан, дағы да барма сүйегелер өздені кезеген қарауылап тоқтаған. Марва Тур деген компанияның генеральный директоры Ахмат Хабибовның сөздеріне көре, хажға барағаларының харакаты қорымлы күйде өткерілі. Маш қаладағы жұма межиттен хаж қылма барағаларыны аэропорт Уйташға ерілі Дағыстанны транспорт, энергетика ва байлаулы министерлігі көрсеткен автобустар бұлан етіштіріп тұралар. Шо бек оңайлы, неге түгіл? Алдағы жылдарда аэропортта хажға барағалар да, оланы жолға ұзатағалар да қошылып, бек оңайсыз салалар тудыра еді, дей Хабибов. Ол ашық етіп айтқанына, Марва Тур хисапқа алынғаннан қайры да, ихтиярлар да бұланы компания. Шо біздің республикада хажға баруыны бар да масаларын чешме мұратта құрылған, мысалы үшін, визалаға байлаулы рәзісіздер бола. Визалаға байлаулы болып ескерсек, шо іш Сауд Арабияның вакиллерінің хасилі бола. Шо саялы бізге бір-бір рейстеріне бараған гүллерін, олайда группалаға кирегерлерін алыштырмаға түше. Шолай хал кеткен жылдарда да бола. Башқа оннан болған заралда жоқ. Біз көрсетілген мезгілінің ішінде масаларын чешме қарайбыз. Бар да хажға барағалар еріне заманына жетішежек, дей Ахмат Хабибов. Дағыда айтсақ, бұйыл тыш патшалықтарының хажға бараған отандаштары үшін Сауд Арабстан яңы талаптары низамы бар. Шоғар көре оланы паспорты, визасы, халқара үлгілеге қиышаған прививкалар еткерлігі іспатлық еті. Шояқтан хажға бараған харакатқа четімдер туғылынмаған неге түгіл, кеткен жылдарда емес, адамлар ерлеріне прививкаларда еттірген, олаға тиісті шартнамалар да берілген. Бұйыл хажға оңарылу харакат ор даражада құрымлы өткерілі. Біріншілі, август айының ортасына хажға барма қиялы барланы чақырып ұлы жиын болған. Шонына 2000-ге юқ ергіштер уақаттың ішер жиылған. Жиынна құрымчылық яғына жауап берегелер министерліні, ведомстваланы, хаж компанияларыны уакиллерді ортақчылық еткен. Олар хажға барағалыға пайдалы насиятлар бергеннен айры да елыны ва хажыны ұзағына тиіші даражада низамыны сақлама керетіні хақына да хабарлаған. Есігізге салабыз, бұйыл Россияны өзге республикалары бұлан тенгештіргеніне Дағыстанға лап көп адамны ебермеге ихтияр берілген.
Шоғар көре, біздің республикадан хажға 6 миңнен артық адам бара жақ. Шуны бұлан, бүгінгі яңылықлар деген баялық программаны тамамлайбыз.